Arsaannermi angutit pissartanngorniunneranni unamminerup tulliata unamminerit aappaasa nanginnissaanut arsartut maanna piareerput, sungaartunik kiatillit. Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq tunguussanik atortut. IT-79 Nuumminngaanneersoq unammisut malinnaaffigivagut. Unammisut siulii B-67 Nuuk aamma G-44 Qeqertarsuaq naligiiginnarput tamarmik ataaseraarlutik. Uku unammisut ingerlaneranni muminnissaq sioqqullugu IT-79 sinnerlugu René Lynge Thomsen isertitseqqaartuuvoq. Tamatuma kingorna Aqissiaq isertitsivoq Angutimmarik Kreutzmannip isertitaanik. Takussavarput unammisut siuliitut uku unammisuusut. Uku unammisuusut pointi ataaseq tamarmik pissarsiarumaarneraat imaluunniit arlaat pingasunik pointinnakkumaarnersoq. Assi isigisarsi najoqqutaralugu ippeqilinngikkussaajunngilaq, isumannartoqanngilaq tamanna. Aqissiaq maannakkut periarfissarsiorpoq. Hans Ole Kleist siumut tunniussinermini iluatsitsinngereersoq. Hans Christian Bøller. Arsaq isimmereeraa siulliuniunnermi isikkamigut Søren Kreutzmannimut attuussimavoq. Aqissiaq periarfissarsiorpoq. Gert Skiftip tunniutereeraa. IT-79-ermiut kingulliullutik arsaq uani attorpaat. Qulutannguaq Titussenilu kingulliulluni attoreermagu sinaaniit Aqissiaq arsamik ilumut nalussilluni aallartitsissaaq. Takanna piareerpoq aamma muminnissaq sioqqullugu suliassaqalaaginnaavissoq Jakob Berthelsen. Teqeqquaninngaanniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Kia taanna isumaginiarnerpaa. Gert Skifte. Takanna piareerpoq. Qulutannguaq Titussen uteriiserluarnermigut periarfissartitsilernerluni. Taanna anigorneqarallarpoq. Tassa assersuisarfiup nalaani qaangeeriarneq illuatungaaniit periarfissarseriasaarnermut kinguneqarsinnaasarami. Taama pisoqangajavippoq. Arsaq sinaatigut anivoq. Aqissiaq ilummut nalussisussanngorluni. Arsaq isuatigut anisinneqarmat Aqissiaq Teqeqquaniit maanna aallartitseqqittussanngorpoq. Illuatungaani Gert Skifte aallartitsereersoq aajuna Hans Ole Kleist piareeriartorpoq. Hans Ole Kleist. Qeqqanoorpoq. Søren Kreutzmann maannakkut periarfissarsiorpoq. Kiumulannguaq Jua Gabrielsen. Hans Ole Kleistimut. Juamut uterteqqillugu. Kikkut arsamik aqutsisuulernersut utaqqimaarniannguatsiarlugu dommerip siggartaanni kiigaluaannarpaa siggaranili. Qularnaatsumik IT-79-ip arsaq aqulereermagu. Maannali sinaaniit IT-79 arsamik ilumut nalussissaaq. Qulatannguaq Titussen. Jakob Berthelsen ajunnginnersoq qulakkeerniaqqaalaaramiuk. Aajuna tassa aamma atulernikuugami arsap ilummut naluniarnerani paamaaruppallaarlugu pisoqannginnissaa siunertaralugu aamma dommerit ammut kisitsisarput. Marco Lynge. Ilmari Rosingimut. Nicky Petersen periarfissarsiorpoq. Una isertitseriarnissamut nangeriaannanngorlugu tunniussaq atorluarlugu. Aqissiarmiut isertitsipput, Hans Ole Kleist isertitsisoralugu. Nicky Petersenip una Gert Skiftip isimmissillaqqissoqisumut Hans Ole Kleistimut nangeriaannanngorlugu tunniullualaavippaa. Arsaq sinaaniit IT-79-ip ilummut naluttussanngorpaa, Hans Christian Poulip ilummut. Nalutaa maannakkut iluatsinneqanngitsoq Aqissiaq. Dommeri aattaarsiisoqarnialinnguatsiartoq una akanna Mika Thyssen aniartorpoq. Målit saanniit aallartitsisoqannginnerani IT-79 arsartuminik taarsiivoq. Siornatigut Mika Thyssen iligiinni sunniuteqartaqaaq. Maanna tassa mumereernermi minutserpassuunngitsut ingerlareerneranni Aap, immaqaana. Aap. Nuno Rune Larsen, nummer 23, maannakkut isersimaqataalerpoq. IT-79-ermiuni Mika Thyssen taarserlugu. Iligiittut tunioraanneq atiniaqqaalaarnikuullugu. Aqissiaq arsamik aqutsinermini ataqatigiinnerusunik maannakkut tunioratilernikuuvoq, unalu arpatassiissut qanormita atorneqassava, periarfissangaatsiarsuugaluarpoq. Taanna Hans Henrik Kunnaap atorluanngitsoortippaa. Henning Vind isertitseriaraluarpoq. Taanna nalunngilarput illup iluani arsaannermi målimiillaqqissorujussuusoq. Aamma arsamik isimmissillaqqittuuvoq. Maanna mumereernermi isersimaqataasoq. IT-79 maannakkut periarfissarsiorpoq tunniuteriagarli iluatsinnagu. Juul Gabrielsen siumut tunniussisoq. Siulliuniuffigineqareersoq. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Isikkap isimmitsissutiginiakkap kunnattuungassutigilaarnerani Aqissiap aatsaaginnaq isertitseriarnissaanut periarfissarsillualeraluarnini atorpallaanngilaa. Arsaq qanereersoq isimmimmagu dommerip Rene Lynge Thomsen mianersoqqussummik nittaavigivaa. Kisianni aamma ingerlaannaq uuma qaqqajunna pigingartarsuanut arsartulluni unimmik. Naluara annerusumik kinguneqartitsissutaasariaqarsimanersoq, allaanerusimasinnaagunaraluarpoq. Avungarujussuaq arsaq isimmissimasuuppagu. Søren Kreutzmann taama tunniussinerliortarnera akuttusoorujussuarmik takusarparput. Ilataannguaq Mørch. Hans Christian Bornheimut. Sune Christensen. Qulutannguaq Titussen. Arpatassiissutigeqaakka iluatsinngilaarpaa. Hans Ole Kleistip. Aqissiap målertaa saappaani isertitsisuusoq. Qulutannguaq Titussen. Ilmari Rosing. Periarfissarsiorpoq. Ilaminik tunisassaqassanerpoq. Taamaanngilaq. Aamma tassa arsamik tigumminngitsut tunisassanngorniarlutik nikerarsinnaanerat IT-79-ip amigaatigillattaavaa. Aana sinaaninngaanniit Ivar Gabrielsen arsamik ilummut nalussissalluni piareersarpoq. René Lynge Thomsen. Sakattaasoqarmat IT-79 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Inuit Taliisa assaasa aalanerat najoqqutassagaanni ipperneq qataasiinnaanngitsoq Maniitsup arsaaffianiippoq. Una ulorianarpallaanngikkaluarsinnaavoq arsamik tiguseriarsinnaasup niaquata eqqaaniippallaarpat, dommerili sigganngiinnarpoq uani. Aqissiaq maanna nukinguteqanngivippoq, målmandimi ataatsimik siuarsimalaarami. Jørgen Kreutzmann. Nicky Petersen. Søren Kreutzmann siumut arpatassiilluarpoq. Målip saanniit arsamik aallartitsisoqassaaq. Kikkik Dahl ussersorpoq paarlanneqartariaqalerluni. Tulliani arsaq anippat imaassinnaavoq paarlanneqarsinnaanngortoq. Timaa piareeqqittutut misinnarnianngikkuni. Målip saanniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Aapaakanna Mika Thyssen suli isersimavoq, paarlatsinnasoringaluarakku kisianni inissisimaffia allannguallatsiinnarsimavaat. Målit saanniit nukinguteqarani Sune Christensen aallartitsissalluni takanna piareersarujoorpoq. Taamaannakkut Jakob Berthelsen aamma muminnissaq sioqqulluguli suliassaqalaaginnaavissoq. Taarserneqarpoq. Nathan Møller. Maanna isersimaqataalerpoq. Søren Kreutzmann. Tunniuteriakkili iluatsinnagu. Qulutannguaq Titussen. Sune Christensen uani piareersimalluarpoq. Marco Lynge. Qulutannguaq Titussenimut. Hans Christian Danderboller. Ilataannguaq Mørch. Arsamik tigummisaasoqarmat Nuno Rune Larsen arsaarsinnaanermini tigumminnimmat Aqissiaq arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Søren Kreutzmann uani unamminermi siullermiinnguatsiarluni isertitseriarpoq. Ullut tulliuttut mailimaisinnaalluarparput aallartikkaluttuinnarumaartoq. Mika Thyssen. Takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq, Angutimmarik Kreutzmann akanna aamma muminnermi paarlatsinnikuuvoq. Aqissiarmiut isertitaannik siullermik isertitsisuusoq. IT-79 arsamik tigummingaatsiaraluarpoq, kisianni isertitseriarnissamut periarfissamik annertunerusumik maannamut pissarsissuttaasumik tamanna kinguneqassanani. Taamaalluni Aqissiap siuaqqanini illersorusaartuarsinnarpaa Juul Gabrielsen. Periarfissarsioraluarpoq Qulutannguaq Titussen. Arsamik siulliuniunnermi naalliisoqarmat. IT-79 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Taamatut sekundit ingerlarujoornerat suli minutsit 20 piffissaq sivisooq. Kisianni taamatut piffissap ingerlarujoornera Aqissiap ajorinavianngilaa, annerusumik isertitseriarnissamut periarfissarsissutaanut ajortumik unammisatik arsamik maanna tigumminninnerusutut isikkoqaleraluartut taamaattoq taamatut imminnut illersorneranni ajoqutaagunanngilaq. Peter Henrik Petrussen maannakkut. Gert Skifte. Jua Gabrielsen. Siumulaannguaq. Søren Kreutzmannimut. Unammineq maannamut annerusumik umereernermi uneqattaanngilaq. Uani sakattaasoqarmat. Aammalu dommeri siggaareersoq arsaq isimmineqarmat mianersoqqussummik nittaaviginninnermik una kinguneqarluni. Taamaasilluni IT-79-iminngaanneersoq Nuno Rune Larsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Søren Kreutzmann. Periarfissarsiorniartoq arsaq anisinneqarmat teqeqquaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Qeqqanoorneqartoq kiassi una ajassisoqarmat frisparkimik kinguneqarpoq. Marco Lynge. Suli minutsit 17-erujussuummata unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut uani ajugaasuusinnaaneq Aqissiami suli qulakkeerneqanngilaq. Isertitaq siulleq aamma IT-79-ip isertippaa Aqissiaq arsamik tigummingaatsiareersoq. Toraarluaqqalugu Marco Lyngep Rino Lynge Thomsen arpatassilluarmagu isertitsinermik kinguneqarpoq tamanna. Mika Thyssen. Marco Lyngemut. Unammisuni tamaginni tassami arsaq sivikitsuinnarmik tigummineqareersoq una utaqqinermik utaqqisuusutut najorneqarpoq. Uku unammisuusut arsaarniuttaqattaartupiloorujussuugamik sivikitsuinnarmik arsaq tigummereerlugu arsaartittaqattaarnermut maannakkut killeqqagamik Minutsit taama amerlatigissut ingerlareersimalernerat timimikkut malugisimannguatsiarpaat. Søren Kreutzmann. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq Jua Gabrielsen. Takanna piareersarpoq. Minutsit 15-iunnaarput piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Apeqqutaavorlu dommeri qanoq sivitsuutigisimasinnaanерsoq. Dommerip assamminik arsaq tigusinnaanngilaa. Målmandip arsaq assamminik tigusinnaanngilaa. Taamaammat isimmiinnartariaqarlugu aatsaannguaq. Nukipparujussuarnik atuinartumik maannakkut tamarmik arsaleqqapput. Marco Lynge. Marco Lynge. Suli naligiikkallalissutaasumik allaammi ajugaaneq tikillugu angusaqassutaasinnaasumik IT-79 periarfissarsiorsinnaanissaminnut piffissaqarpoq. Minutsit 13-iinnaanavianngillat, dommeri sivitsuilaarsimassaaq piffissami kinguleruttumi. Aajuna periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Marco Lynge periarfissarsingajammat. Uani dommeri sigganngilluinnarallarpoq Aqissiap arsaq paarillualermagu. Immaqa minutserpassuunngitsut ingerlareerneranni qilusoortut takullattaalissaajunnarsivavut. Nukipparujussuarnik atuinartumik imminnut arsaaqattaallutik maannakkut uku unammisupigamik. Aqissiaq inissisimalluarpoq marloraaqqalluni. Taakkunannga isertitsisut tassaallutik Angutimmarik Kreutzmann aamma Hans Ole Kleist. Suli minutsit 11 piffissarujussuuvoq. Målimik ataatsimik siuaqqalaarnerup pillersoriarsinnaaneranut. IT-79-imi arsartuarlillit misilittagaqarluartuupput. Misigisareerlugu utaqqikatajuissuseq unamminerup naammassilivinnerani imminut akilersinnaasartoq. Kisianni aamma Aqissiarmiut arsartui arlallit peqatigiiffiit allat sinnerlugit aamma unammeqataasarnerminni takutittarpaat aamma taamatulli utaqqikatajuisaarnerup imminut akilersinnaanera misigisareerlugu. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Arsartunut taarsiinialerput. Angutiaq Lundblad anivoq Daniel Juul isertinneqarluni. Sune Christensen, uani unamminermi aamma suliassaqalaaginnaavippoq. Suliani aamma naammassilluaqattaarlugu. Taamaattoq René Lynge Thomsenip isertitaa iliuuseqarfigiuminaammat taanna assersinnaasimanagu. Juul Gabrielsen naallerneqarmat Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Søren Kreutzmann. Iliminillu tunisaqarani. Dommeri uani eqqorneqarpoq, taamaattumik dommerip arsaq nakkaagallartariaqassavaa tigusinnarlugu. Aqissiaq arsamik tigummisuummat tunniuteriagaq Aqissiamut pisussanngorunarmat. Taamaattumik Aqissiaq tigusussanngorlugu dommerip arsaq taama pivaa. Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann isertitseriarnissaminut periarfissarsilluarpoq. Taamaattoq arsaq sulianinngilaq. Periarfissarsiorneq nanginneqarsinnaavoq Henning Vind. Nanginnavillugu Gert Skifte. Naa, Gert Skiftiunngilaq. Nalunaaqutaq malillugu minutsit arfineq-marluk, kisianni ilimanarpoq minutsit pingasut sisamat dommeri sivitsuisimasinnaasoq. Aqissiaq periarfissarsiorpoq. Uanili tunniuterialernerani attoqqillanneqarsimasoq dommeri naliliivoq. Taanna IT-79-ermiut isumaqatiginngorpasinngitsorujussuugaluarpaat. Kisiannili taama attoqqillanneqarnera aamma tunniussinerliornermut kinguneqarami. Tamanna dommerip siggassutiginnguatsiarpaa. Søren Kreutzmann. Takanna Hans Ole Carlsen tamanna isumasassanngortiinnarallarlugu. Marco Lyngep arsaq peerluaannarlugu. René Lynge Thomsen aamma uani periarfissarseqqinngilluinnaqqissaarpoq. Sune Christensenip sassarterluarnermigut tamanna pinngitsoortippaa tamatumuuna. Muminnissaq sioqqullugu tassunga assingusumik René Lynge Thomsen isertitsinikuusoq. Pulutannguartitsusun Naallerneqarpoq. Takanna piareeriartorpoq IT-79-ermiuni Mathias Singertaat. Taarsiisoqaqqaarniarnersoq una. Arsamik aallartitsigaluarneq aap nalunaartoqareersimagami taarsiisoqarnialersoq. Taamaattumik una tunniussigaluarneq unitsillugu dommeri siggarpoq, Aqissiaq arsartunik marlunnik taarsiimmat. Aamma uuma målimik ataatsimik siuaqqalaarnerup illersorniarnissaani nukiit nutaat pisariaqartikkamikkit nukersornangaatsiartumik mumereernermi minutsit 30 kingorna arsarneq ingerlalernikuugami. Utaqqisoqarsimasoq linjeborteriaalaterivoq. IT-79 periarfissarsiortuarsinnarpoq. Tassa Aqissiaq imminut illersugaatsiartutut inissisimaleqqavoq. Aqissiarmiunit aamma mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Jakob Petersen. Dommerip nalunaaquttani unitsillattaavaa, taamaattumik kinnerpaamik minutsit sisamat tallimat sivitsuisimasinnaavoq. Qulutannguaq Titussen. Suli periarfissarsiorpoq. Uani sakanneqangaatsiarmat Aqissiaq arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Nukinginngeqaat tamatuma naammassiniarnerani. Aamma tamanna paasinarluarpoq. Jørgen Kreutzmann. Takanna piareerpoq. Juha Gabrielsen. Arsamik ilummut nalussissalluni takanna piareersarpoq. Aamma arsaq sinaatiganivoq. Juha Gabrielsen. Qillaq Petersen periarfissarsiorpoq. Sakattarneqarmallu maannakkut Aqissiaq arsamik aallartiussanngortinneqarluni. Taamatut arsaarseriaanissami imaluunniit iuseqariarnissami kingusinaallatsiartarnerit takussaalertarput timip qasulernerata kinguneranik amerlasuutigut. Søren Kreutzmann piareerpoq. Søren Kreutzmann. Qeqqanoorpoq. Arsaq. Arsap iserteriarnissaanut periarfissarsilluaraluarput. Aqissiaq. IT-79 arsamik timmiatsiaalernikuugaluartoq illuanut saallaqqasuluippoq maannakkut. Dommeri qanoq sivitsuitigisimanerluni ilisimatitsissagunarsivoq. Søren Kreutzmann. Maannakkut periarfissarsiorpoq. IT-79-ermiuni Nuno Rosing Larsen periarfissarsioraluarpoq. Uani Juua arpaqataanngitsoorpoq aamma minutsit tamaanga killinnerat timimigut malugisimassa-qqooqaa aamma sulingaatsiarami maanna mumereernermi muminnissarluni sioqqullugu. Aajunami tassa aamma qilusoorpoq. Akanna. Qungujulaaginnarpoq aamma ikiorneqartariaqarnikuugami aningassalaartariaqassasoq dommerip ilisimatippaa. Taavalu dommeri ussersoriarpat aatsaat iseqqissinnaalerumaarluni tassami iliminit ikiorneqarluni taama pivoq. Innerip Hans Christian Baulerimut. Dommerip sivitsuinera tassa minutsit tallimat angullugiusinnaavoq. Nalunaaquttani unitsillattaallugu pigami. Kisiannili qiviallakaalerpaa. Sune Christensen suliassaqalaaginnaavinnikuuvoq. Tassanili inissisimanerminik aamma isumaginnilluarluni. Tassa eqqaaqqissinnaavarput. Unammineq naammassivoq. Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. Marloraarluni ajugaavoq. IT-79 Nuumminngaanneersoq ataaseraartoq. Tamanna soorunami Maniitsormiunit nuannaarutigineqaqaaq. Unamminermi isertoq siulleq René Lynge Thomsenip isertippaa. Aqissiap isertitaa siulleq Angutimmarik Kreutzmannip isertippaa. Isertitallu aappaat mumereernermi minutsit arfineq-pingasut ingerlareeginnartut. Hans Ole Kleistip isertillugu isertitserialernerani Gert Skifte nangeriaannanngorlugu isimmitsillaqqisumut tunniussaa målinut apuummat. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq aamma nalunaarutigineqaqqaalaarallassaaq, taamaasereerpat tassa ullumikkumut qujassaagut. Aqagu nalunaaqutaq tallimanut G-44 aamma IT-79 arsassapput, B-67 Aqissiarlu arfineq-marlunut arsassallutik. Qulutannguaq Titussen uani unamminermi arsarluarnerpaatut. Toqqarneqarpoq. Taamaasilluta ullumikkut angutit inersimasut pissartanngorniunneranni ulloq siulleq naammassivoq. Aqagu nalunaaqutaq tallimanik tanneq qulit missaanni malinnaanerput nangikkumaarparput. Aqagu nalunaaqutaq tallimanut unammisussat tassaapput G-44 Qeqertarsuaq aamma IT-79 Nuuk. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammissapput B-67 Nuuk aamma Aqissiaq Maniitsoq. Aqagu nalunaaqutaq tallimannguleriarpat KNR2-mi aallakaatitsinerput nangikkumaarparput. Qujanaq ullumikkut malinnaaqataagassi. B-44, IT-79, taavalu B-67 Aqissiaq. Aqagu takussaagut.